Pada ngumpul-ngumpul begini sampai berapa puluh orang ini? Berapa puluh orang dari mana? Ini lu sendiri aja numpuk. Sendiri numpuk kayak 20 orang. Pakai lu lihat yang benar. Lu lihat pakai perasaan nih perempuan. Lu bilang numpuk, numpak, numpuk. Kalau lu nggak usah pakai senam kalau mau ramping. Terus pakai apaan dia? Sedot tinja. Ada tuh. Sedot apa sih? Mana-mana sedot. Sedot lemak. Oh, sedot lemak. Kalau sedot tinja bau semua dia. Ya kali kan. Isi bang gombal suara gua. Gua jadi ketawa mulu. Pokoknya kalau orang ngumpul begini lo mesti bayar pajak ya. Siapa sih emang yang lagi kerumunan? Kerumunan lo gua kata kagak ngerti me gue. Masa suruh bayar orang lagi olahraga? Ya bayar. Bayar dari mana sih? Bayar dari mana? Ya dari gue. Kok dari Sabar dong. Kenapa sih? Emang kita nggak boleh olahraga ya? Nggak boleh. Boleh. Emang kalau olahraga tuh kayak kerumunan keramaian gitu ya? Enggak. Enggak kan? Terus kenapa? Jadi nggak usah bayar nih olahraga. Nggak usah. Baik, Diam lo. Kok sama lu begitu, Min? Lu tadi ngomong bagaimana? Hah? Katanya kagak usah bayar, sama gue lu bilang bayar. Bayar. Bayar dari mana? Lu kayak bunglon nempel di tembok. Berubah warna. Enggak nih, Bang. Marah-marah. Jadi sebenarnya bayar apa enggak? Enggak bayar, Tan. Oh, Enggak bayar, bye. Abang Komeng, ah. Jadi gratis nih ya, Bang. Suka-suka kita dong kalau buat sehat kan ya? Bu ayam tante udah komplit begini masih bayar juga ya buat apa? Ini gue jambak ginjal lu, gue jambak ginjal lu habis ini. Apaan lo? Gue lilit spray lu ya? Gue dililit spray, gue dililit spray. Sembarangan lu, udah gue lagi olahraga. Nih lu bilang keramaian, ada kerumunan. Bisa diem nggak lo? Ya orang gue syuting, ngomong lah, suruh diem gue. Diem apa gimana nih? Oh, aku diem apa ngomong? Tuh, Min, dia buktinya baik sama kita berdua. Iya, Tante kenapa udah sih? cukup. Ada apa Tuh. sih? Ada masalah sama Mimi? Tante udah cukup deh, udah deh pokoknya. Cukup apa, Bang? Ya cukup mengemaskan. Yo ngene rasane wong nandang kangen. Rino wengi atiku rasane peteng. Lu kalau nyanyi masang tek ngape? Gua kagak nggak tahu artinya. Nih kalau ada tulisan sini pan enak. Loh ini tuh bahasa-bahasa internasional masa nggak ngerti Bang Komeng? Internasional apaan lu? Dagang lu begini. Ini makanan kucing lu jual buat orang. Ini bukan makanan kucing tapi namanya nasi kucing Nah Bang iya Komeng. nasi kucing berarti buat kucing. Oh berarti Bang Komeng kucing dong? Lah kan saya nggak makan. Oh. Sini di dalam aja lu. Lu ngobrol, dagangan lu nggak jauh. Ini segala pelawak lu dagangin. Ini tuh bukan pelawak ini. Apa? Ini namanya ceker ayam. Ceker ayam dari mana? Ini apa namanya? Pelawak, us-us. Jadi, Ya udah, gimana? Hah? Lu apa? Bang Makan dong Komeng. gue, makan dong. Apa kek? Makan apa? Bayar dulu utangnya nih, Bayar utangnya nih. Lihat nih, utangnya nih. Nih, nih, nih. Ah, masa sampai segitu? Nih baca, nih utang tahun 2000 berapa ini? 2001, 2002, 2003, 2004, sampai belum ada tahunnya nih. Tuh. Kaleng cat. Lu baru buka warung aja 2004. Masa gua ngutang dari 2001? Lu nggak bener. Enggak, ini bener Bang Komeng. Selama ini yang makan jualan saya itu cuma Bang Komeng aja. Ya tapi kan lo baru buka warung 2004. Masa gua ngutang dari 2001? Ya iya kan? Masa ngutang cita-cita? Ya iya. Loh, manusia itu harus ada cita-cita. Jadi ngutang pun itu cita-cita. Cita-cita. Lu nggak sampai panjang begini. Nih. Emang gua dari Sukabumi, utang gua segini. Tuh, utang. Nih kopi, teh, jahe, tempe, Tempe. telur. Mendoan enggak, mendoan? Mendoan. Ada apa di belakang? Nyari mendoan. Ya, mendoan. Tuh, tuh. Banyak kan? Tuh. Udah jangan diulur aja ah. Kapan ini bayarnya? Ya, ntar dong. Masa bayaran nggak dibayar? Mana lihat. Gua mau ngelamar. Lamar. Kerja di mana Bang Komeng? Tenang aja. Kemarin gue coba-coba di perusahaan Jepang. Gede dong bayarannya. Ya belum lihat karena gue belum ke toilet. Kok kalau toilet? Nah, gue kalau ngitung duit di toilet. Oh iya Ya, iya orang-orang iya nggak iya iya peduli iya iya iya. Oh benar benar Gue benar. perusahaan Jepang katanya nggak jadi. Nama PT-nya Romusa. Masa gue kerja paksa? Keluarin. Oh, bukan keluarin itu. Oke. Steril yo. Lu ngapain? Gila lu ya. Ini toples. Lah iya makanya saya bilang sama Uci, ini toples. Iya, jangan toplesnya lu masukin ke mulutnya Tante Erni. Ah, itu gue pernah ngintip yang lain. Buka ya. Nih, masukin ke mulutnya. Tante Erni yang mengarahkan ya. Lu bisikin sebuah kata ke dia biar Tante Erni yang menjelaskan nanti ya. Kita ngapain Om mau pijet dulu nggak? Ini diapain sih? Gimana makainya? Pegang lu. Ya apa caranya? Ya. Jangan bungkusnya. Enggak bener nih dari tadi nih. Lu yang nggak bener. Jadi orang salah terus. Ah, elah lo. Gimana sih? Orang Gimana masangnya? Mau masukin? Apanya? Ya apanya inilah. Gini apa gini? Ya. Mas. Oh gitu. Nah. Ah, iya. Sini, sini, sini. Pas nih Pak Oh nih, keliru Pak. aku. Enak nih. Ya. Oke, dimulai ya. 3, 2, 1, mulai. Indo. Hah? Tidur, tidur. Hati amplop. Pintu. Oh. Tinta. Pintu. Pintu, pintu. Benar. Kata berikut, hei, mau kemana? Katanya yang bisa jawab langsung di bawah, Pak. Pak, maksudnya Dibawa kemana, diberikan Kak? hadiah. Gila aja lu. Diberikan hadiah, Pak. DP-nya ke gua dulu dong. Oke, Oke. maju lagi. 3, 2, 1. Kolam renang. Kolam renang. Iya. Saya mau ikut tahu. Lu tahu ya? Oke, sekarang next Caca yang pakai itu. Sekarang menjelaskan katanya Caca. Lu yang bisikin. Udah ya? Neng. Ah. Ah. Belum dihasang. Oh, belum. Belum dihasang ya. Iya. Nah. Gua belum kasih tahu. Belum Gua tahu belum kasih tahu, Pak. Gua tahu yang lu bisikin. Belum kasih tahu, Pak. Belum. Ini baru mau ngomongin. Iya. Oke. Oke. Ya. Virus corona. Virus corona. Virus corona. Berarti. Dua-duanya bisa menebak. Berarti nyanyi. Siapa? Ah, mau nyanyi. Satu lagi lah kata-katanya lah. Oke. Satu lagi. Once More. Ya. Susah lu, mau lulus tuh. Coba lu. Guyu. Heng hak, he ang. Hah? Heng hak, he ang. Bengkak. Heng hak, heng her an. Ayo terus, semangat terus. Bengkak hitam. Kayak Pin. Heng hak, her an. Bil bengkak hilang. Heng hak. Oh, sempak, sempak, sempak. Her an. Her an. Her an. Sempak hilang. Sempak belang. Her an. Her an. Sempak. Her an. Sempak. Nih, siapa itu? Cakep banget gue hidungnya. Ini pokoknya lu harus tahu sih ini Siapa sih ini? ini cowok yang gue lagi demenin banget. Ya udah coba lu tanya gue kan pengalaman hidup gue banyak, pengalaman percintaan gue banyak. Jadi lu bisa tanya. Banyak Banyak. pengalaman cintanya. Tapi gagal semua, Mi. Coba mana sini gue lihat. Ah, Mayu. Sini siapa tahu ntar gue bisa kasih masukan buat lu. Bener ya? Jadi lu gak galau sini. Nih, Mana sih, Mil? Hah? salah. Tapi yang penting ada yang ketawa ya. Iya. Nih, Alhamdulillah. Besok lu makanya kasih duit biar daripada ketawa. iya. Nih orangnya. Tuh. Wah. Siapa itu, Min? Nih, menurut lu gimana orangnya? Dia itu namanya Didi. Didi Nini Towo. Bukan. Bukan. Ini namanya Didi. Tapi Tapi kalau ketemu lu ada nama panjangnya dia. Ah, gua males kalau begini. Bener. Apa nama panjangnya? Didi. Didi? Didi di PHP-in doang ya. Siapa sih Min yang di PHP-in? Dia. Ya, kagak, gua kan gak ngomong siapa-siapa. Oh, gua kirain dia yang di Kalau lu PHP-in. bilang lu ya gue cuma bisa bilang setuju. Eh, tapi kan gue lagi galau. Kita nyanyi bareng yuk. Yuk. Ya. 1, 2, 3. Bila aku harus Nadanya nggak di situ. Bang, nadanya dari D ke Ngo, Bang.